Keðjuábyrð mikilvæg, ekki síst í opinberum innkaupum. Á þetta hefur aðeins í bent lengi og árið 2019 bar sú barátta árangur þegar Alþingi samþykkti lög þessa efnis. ÁTVR hefur undanfarin ár verið í samstarfi við víninnflytjendur á hinum Norðurlöndunum og verkalýðshreyfingu víða heim til að tryggja að sú vara sem ÁTVR hefur á boðstólum sé í lagi og þá horft langt niður virðiskeðjuna til allra vinnslustiga. Þetta gott dæmi það hvernig keðjuábyrð virkar. En hvernig vildi það til að ÁTVR fór í samstarf með hinum Norðurlöndunum á þessu sviði? Sko, við höfum verið í, til margra ára, alveg frá 2005, verið í mjög svona öflugu samstarfi og bara aukin áhersla á samfélagsábyrð. Frá Norðurlöndunum kannski fyrst, sáu það mjög sterkt frá Svíþjóð á sínu tíma, þeir voru mjög öflugir. Þeir svona eru drifkrafturinn í því að þessar einkasölur fari semst að horfa sameiginlega á svona sjálfbærni og samfélagsábyrgð í aðfangakeðinni. Þannig komum við raunum við að þessu samstarfi. Farðu aðeins í það, hvaða þættir eru það sem að þið viljið hafa í lagi? Þetta er náttúrulega, snýr náttúrulega mikið af bara vinnuskilyrðum, það að sé ekki barnaþrælkun. Það að allir sé að fá laun, að það sé hérna, réttur til að vera í verkalýðsfélagi og hérna, þetta eru bara svona siðareglu sem byggja og svo eru þetta að fara vel með umhverfi, það sé ekki verið að sóa vatni eða verðmætum og þannig að raunum verið byggi bara á þessum gildum að það séu allir að fá sitt og vinnan sé unnin við mannsæmandi aðstæður og þetta er það gríðarlega misjafnt eftir löndum. Hvar þú ert að horfa á hvaða þætti. Þú veist, í Kaliforníu til dæmis mjög verið að horfa á umhverfisþáttin, menn að kannski í Suður-Afríku mjög verið að horfa á vinnuþáttin. Hafið þið verið í sambandi við verkalýðsfélög á hverjum stað fyrir sig þá? Já, í þessum ferðum, við höfum ekki farið í alla þessar ferðir þar sem þessi vínframleiðslulönd hafa verið heimsótt, en þar sem að, til dæmis í Suður-Afríku, þar áttum við fund með bæði svona með verkalýðsfélögum sem við sóttum fund hjá og síðan vorum við með svona verkalýðssamtökum þar sem að þeir voru svona lýsa sínum skoðunum og hvað þeir hefðu og við hvað þeir væru kannski að fást og það alltaf spurning oft þarna það svo veist, verið að miða við lágmarkslaun eða á að miða við í siðareglum að þú getur haft mannsæmandi laun. Það var til dæmis hérna svolítið svona verið að ræða það, þú veist, það eitt að borga lágmarkslaun en þá segja sumir þú það getur ekki lifað af því, eigum við ekki þá frekar miða við það að launin séu þannig að þú getur lifað af því. Þetta voru svona atriði sem við heyrðum svolítið plús það að frá verkalýðsfélögin var náttúrulega bara gríðarlegur, hérna verið að bara orða á vinnuskilir, að fólk fáið vatn og svoleiðis. En aftur á móti þegar við fórum til Kaliforníu, þá var kannski minni að þar öflugri svona verkalýðshreyfing og stabíla vinnumarkaður. Þar svolítið, í öllum þessum löndum, ég dálítið verið að horfa rétt farandverkamanna sem að koma bara að vinna bara í uppskýrni, njóta kannski ekki réttinda frá verkalýðshreyfingunni, eru ekki, sem þau hafa ekki þennan sama rétt og við höfum til að vera í verkalýðsfélögum og það svona vinnumarkaðsleigur, vinnuleigur og réttindi þeirra, það var allstaðar sem ég hef farið. Þar hefur það verið, hef maður horfið til næmis svona til mannaflans, það er það mikið svona áhyggjuefni, getur maður sagt, hvernig eru skilir þess fólk sem kemur í gegnum vinnumiðlanir. Kerfið eiginlega þannig að sérstaklega Norðurlöndin stóru, Svíþjóð, Finnland og Noregur, að gera bara úttektir, bara svipaður gerðar bara við að fá vottanir og þar eru raun og veru siðareglurnar að lagða til grundvallar og svo eru bara sérstakir úttektaraðilar sem fara og taka út aðstæður á hverjum stað, ræða við hagsmunaðila, ræða við vinn starfsfólk og framleiðendur og meta raun og veru aðstæður og meta svo hvort að það ástæða til að grípa til aðgerða. Markmiðið alltaf umbætur. Markmiðið aldrei að útiloka framleiðanda vöru vegna þess að þá eru aðstæður fólks ekkit betri. Hver er svo ávinningurinn að þessu fyrir ÁTVR? Sko, ávinningurinn auðvitað bara að við teljum okkur og við samstæður auðvitað við Birgja teljum okkur bara að vera að fá betri vöru. Þú veist að við erum auðvitað að sjá mikið bæði. Það eru auðvitað að sjá þetta stundum í bara vottunum og svona hérna, það sem búið að taka út. Samtök sumstaðar eru með svona álíka kerfi.
og við bara trúum því að svona áherslur þýði bara það að við séum að bjóða í heildina betri vörur og við erum að fá í gegnum þetta kerfi líka ef það eru alvarlegir ágallar. Þá erum við fljót að sjá það og getum þá haft samband við innflytjendur hér eða hvernig sem það eða komið því til neytenda eða greipið þá til aðgerða ef upp kemur að það eru einhverjir alvarlegir ágallar.